Yo, what's up guys, balik lagi di DANAW Channel. Oke, gue kali ini akan unboxing suatu benda. Kira-kira apa ya bendanya? Ikuti pesan-pesan berikut ini. Oke, gue kemarin beli stabilizer kamera dari toko online. Linknya ada di bawah. Dan cukup terjangkau, pengiriman juga cepat. Dan tokonya itu ada di Surabaya. Gue juga di Surabaya. Jadi ya lumayan coba. Oke, let's go to unboxing this box. Boom. Oke guys, gue udah nyiapin boxnya ini. Dan ada gunting. Oke, kita buka sekarang juga. Oke, kita akan buka sekarang juga. Boom. Ini ada hand grip atau buat pegangan tangan gini. Terus apa lagi? Oh, ini pemberatnya guys. Jadi semua udah kepasang, kita tinggal sesuaiin aja. Kita akan menyesuaikan. Oh, jadi gini. Yang ini tempat meletakkan kamera guys. Dan di sini juga ada pengait buat hand gripnya. Ini kita bisa atur juga. Kita taruh di yang nomor 4 aja. Coba. Di sini juga ada pemberat guys. Nah, kita coba ambil. Dan kita juga harus menyesuaikan berat dari kamera. Misalnya kamera DSLR, kita bisa cukup menggunakan 2 pemberat aja. Kalau misalnya action cam, GoPro, kita bisa menggunakan 1. Dan di sini gue akan pakai 3 aja dulu buat percobaan. Kencangkan. Dan di sini juga letak kameranya bisa diatur, bisa di sini, bisa juga di sini, terserah deh guys. Oke, kita pasang hand grip ya.
Ternyata bisa tinggi guys. Anjir. Gak usah. Ini buat keseimbangan. Ini buat keseimbangan. Oke, kita pasang. Kita bisa sesuaikan guys. Oke guys, ini stabilizer yang sudah kita buat tadi, dan kita harus mengatur hand gripnya, dan ini adalah kuncinya. Kita harus bisa menstabilkan hand grip ini. Oke, gue akan coba pakai handphone gue. Sebentar. Ini adalah handphone, pengais handphone ya, lupa gue namanya. Lumayan berat ya guys ini. Jadi ya gitulah. Kita pasang handphone di sini. Oke, kalau masih gini berarti kita stabilkan lagi, dan mungkin juga pemberatnya terlalu banyak guys. Oke guys, udah selesai stabilizernya, dan gue akan coba setelah ini. Thanks for watching my videos. Tunggu video lainnya dari gue. Terima kasih buat kalian udah support gue dari 0 sampai sekarang, dan terima kasih buat teman-teman semuanya, dan see you next time bro. Bye. I like the rock and roll music, and I like to dance the cha-cha-cha. I like the rock and roll music, and I like to dance the cha-cha-cha. I got the mambo